가려고 합니다. 오전에 렌트를 하기 위해 렌트카 업체로 왔습니다. 렌트를 하고 후모토파라로 이동해 보도록 하겠습니다. Oh no no no. Oh okay okay. Tomorrow. Yeah okay. 7 p.m. Yeah. Yeah. Is it unlimited current? Ah, this one please. How much is it? でも早めに、はい、ちょっと台数が一番やっぱ少ないので、はい。 Ah okay. This one please. Driver, you only. Drive. Sorry. Driver. Yeah. You Only. Where Yeah. is going? Fuji. Fuji. Yeah. Okay. Regular gasoline. Yes, regular gasoline. Type. Okay. Little nozzle. Okay. Is it gasoline car? Yes, regular gasoline. Okay, yeah, okay. Gasoline. Yeah. Hi. Yes. Okay. arigatou gozaimasu. Okay, thank you. Thank you. Okay. 네, 이제 후모토파라로 출발해 보도록 하겠습니다. 후지에 위치한 마트에 왔습니다. 여기서 장을 보고 후모토파라 캠핑장으로 이동하도록 하겠습니다. 김동우 레저베이션.
조금 전 저녁을 먹고 씻고 왔습니다. 내일 아침에는 이 보이기를 바라면서 오늘 일찍 자고 내일 아침 일찍 일어나 보도록 하겠습니다.
제실 시간에 맞춰서 가보도록 하겠습니다. 지금 날씨는 굉장히 좋고 온도는 11도에서 15도 정도 왔다 갔다 하고 있습니다. 후모토파라에서 1박 2일 일정을 마무리하고 도로 돌아가도록 하겠습니다.